15 mas ni beton maya. Ta rang maya tang khai chanani hino, tang khai nwngnani hino, nogo marum kwrwi, hati somo somo chaya, rang ri kwrwi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, obo haino Tiprasa kami o, obo haino government ni, hai khe ba ponchayat ni haba nokni bisingtwi samung humung tangri tonjakmani mangpili kasai phaikha. Obo haino rwngnok go, obo hai kheno toilet rok hai khe bo samung humung rok khlainani bagwino obo hai khe Tiprasa kami kami o kwnwi hai khe ba khoroksa khlaiwi obo hai kheno samung bedokjakmani. Hwnkhe abono borok 15 mas kaui thangkha hinwi khwnao. Koktwmani bisingtwi hwnkhe borok rang maya. Hwnkhe bongni nukhungo bobo hai khe choli tongkhana, bobo hai halok wngkhana, chamung da tong kwrwi nukhungo, borokni mairum da tong kwrwi, obo hai khe da borok Tiprasarok unukti wng sinai, borokni bwsa bwtwi kolok kotor wngnani, porinani, rwngnok rogo doctor, engineer wngnani imang nugwi tongmani borok khlai da mano. Borok beton maya hinwi khwnao. Hwnkhe bobo hai beton maya, ang bongni khuktwi detail kok sai khwnalai. Hwnkhe bomo hai khe norok beton maya kisa sakhe, bwswk din wngkha? Chwng khai 15 mas wngkha, chwng ponchayat ni hoite school o samung khaio. Agi o chwngno atwi khe samung khaina rijak ta. Hwnkhe chwngno aphuru sao rega tei 100 din ni kam rwnai, hwnkhe iko ponchayat fund tei 100 din ni rwnai, hwnkhe tabuk atwi khe chwngno kagoj swnamwi school o kam khaikha, hwnkhe school ni master rok kagoj swnam ri rohornai ponchayat o, hwnkhe chwng ponchayat o joma rikhai ponchayat secretary chwngno sanction khai rang check yapharo. Hwnkhe atwi khe ri tongmani tabuk hwnkha hwnkhe rang maya chwng 15 mas kai tongkha, phaino rang kwrwi kwrwi hinwi samangno. Wai bwswk mankha? Chwng mama khai iko 2020 ni hoite tabuk iko Mas kai bwswk mankha? 23, 3 bosor, 4 bosor no kai tongkha, 4 bosor mankha hwnkha ta. 4 bosor manmani jagao bwswk khlai mankha? Chwng total bwswk mankha? Total bwswk mankha, abole hisab khaijakya. To bwswk mankha no onuman? Onuman romdi bosoro 70 din ni, 70 din rok khai bosoro atwi iko khai man tong ta, 70 din hwnkhe tak hisab khaini khe saiman ta. Hwnkhe tamni bagwi maya wngkha tai je mas ni? Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe iro secretary iko transfer iko retire wngwi tabuk oro kwtal RPM phaijak, hwnkhe o RPM phaimani hoite chwng rang khoksa phano mas maya kho. Tamo wngwi maya? Bo khai omo RPM kwtal phainai khe sai tongo, phaino rang kwrwi kwrwi hinwi samangno mwswk khai tonikha, hwnkhe bo ayang o BDO rok bai malai de tong, malai tong saimanya, bono chwng kagoj joma ri rikha hwnkhe chwng khe bo bai ni bono thangsa hwnkhe bo kwrwi hinwi sao, phaino rang kwrwi mangsa. Norok agini se rang manwi tongo, praino 3-4 mas manwi tongkha, hwnkhe tamni bagwi o mas ni khle maya wngna kwlaikha? Norok ponchayat rogo norok kok da salainai kha? Salainai kha ponchayat RPM bai, tabuk ni ro na RPM kwtal bai kok salainai kha, hwnkhe bo khai tabuk kubuni scheme kwtal rok khainani abo kwrwi kha, atwi rok sai tong ta hwnkhe. Hwnkhe je o norok samung khlaimani hwnkhe tamo pending maya da thangsinai, mukup da thangsinai, zero da tongsinai, tamo bo bahai? Bo bini je kok sama taltwi hwnkhe bo abo tai rina kok liya ta, amo RPM je sama taltwi khai tai rina kok liya. Bini mo bo tabuk moni se rang rimya se bo tai kaisa se kubuni scheme kwtal khainai hin sai tongo khe bini mo mote hwnkha hwnkhe tai mana kok ya ta. Norok omswk samung duawi, omswk mas 2 mas khlai tongwi, nok nukhungno khibiwi norok samung khlaiwi tongmani, hai khe bo kubun samung khlai kha hwnkhe to income wngkha mo, tai kisa nukhung rok choli kha mo. Norok obono naisigwi se norok samung khlai tongo, rang maya hwnkhe norokni bwkhao tamo bobo hai tabuk phai tong? Rang maya hwnkhe iko aboni choli maya wng tong ta nogo. Tamo khe chalai tongkha norok? Cherai khwnai rang puisa sot cherai rokno tuition pori ri maya iko school o, school ni pori ri tono. Bwsa khorok bwswk tong? Mangnai tongo. Bo class o pori baikha? Masa hwnkhe two o, masa khai five o. Chwla bwrwi? Chwla mang. Chwla mamang. Hwnkhe norok tabuk a jaga norok beton se maya, rang se maya, hwnkhe tamo khle chalai tongkha nukhungo? Iko ma chaya wng tong ta tei no. Ma chaya wngwi phaija tongkha? Ma chao, phaija ma chaya wng tongkha ta. Norok obo hai ma chaya ma nwngya wng tongmani le ponchayat ki je amchaini sinai nuknai rok norokni je samung je khlaimani no manya wngwi tongmani rang rok no norok no nuda nukha borok? Chwng khai to iko je ponchayat o se saka hwnkhe member rok no sajak no saka. Borok salai sai de man? Saka borok no khe sai khna rikha. Tamo hwn borok? Hwnkhe borok bo nainai hinwi sata. Hwnkhe maya kho ta chwng tak bo iko. Omo bo kami kwlai? Mo hwnkha hwnkhe Mathisora para, school hwnkhe Sodram para JB school. Block? Hwnkhe block hwnkhe Tulasikor block, hwnkhe ponchayat hwnkhe bo Badalabari ponchayat. Nini bumung khe? Ani bumung khe Susanto Debbarma. Hwnkhe nwng le tamo bo hai sanai sagadi? Nwng le tamo sanai? Je norok tamo di. Omtwi tamo di, serious khe swng tongo, line to line. Je norokni nukhungo norok kwnwi da norok samung khlai? Ang khaimaya phuru khe ang no bisi khaima khe khaio. Norok kisa nwi samung khlai. Ang khaimaya phuru khe ang nong borok rohor ta ang samung khai. Hwnkhe do nini logi no kisa kok swng nai gerano. Nwng le tamo kok sanai o rang maya wngmani? O rang no chwng mana nango. Mana nango. BDO sir song, secretary song, secretary sir song, o rang no chwngno rinani, rinani wngthu, bongno ang koyo. Norok rang se maliya hwnkhe tamo khlai chalai tongkha? Chwng iko adwino phaisa machao, phaisa machaya khe tong tonglaio. Obo hai khe tonglai khe to na? Chwng o rang no se asai tongmani hinkhe. Omo bo kami kwlai khe mo? Mathisura para. Nini bumung? Susanto Debbarma. Rangchakni takhuk tei bukhuk song. Obo haino Tiprasa kami Mathisora kami o. Obo hai kheno chini takhuk Susanto. Obo hai kheno rwngnok school o hichangnaino samung khlaimani phu borok. Rwngnok school o borok hichangnaino samung khlaimani nukhungo develop bahai khe wngnai, income bomo hai khe shoot khlainai. Obo hai khe income mane samung khlaiwi taisa de develop wngno hinwi borok imang nugwi tongmani. Hwnkhe tai bongni bwsabo khoroknwi tongo. Hwnkhe khoroknwi bisingo o rwngnogo no porirwi tonmani. Hwnkhe rwngnogo porirwi tonmani bisingo class bo kom kho, taisa da mane kolok kotor khlai mano, o rang baino borok o samung khlai tonglaimani. Hwnkhe tabuk o rang maya, beton maya, 15 mas kai thangkha phu. Hwnkhe tamno chalai khena, tamno nwnglai khena, chwrai khonai bongni bwsa bwtwi rokno tamkhe porirwi rwngnok rogo rohor khena, tamkhe tuition rok khlai khena, abo tabuk swngmung achaijak. Belai kheno mokolni yok mwktwi yorjaknai. Samung khlai sini khlaiwi se a jagao nwng tam tam ma khlai a jagao? Latrine rok ma suo, twi rok mothoroi ma tisao, hwnkhe nok rok ma phalo, somoi bolong ma hogo, bolong school ma rok bolong tongkhai bolong rok hogo. Hwnkhe twi rok uko tanki o twi paikhe tanki o twi khok rwo, hwnkhe cherai rok khika hwnkhe latrine poriskar khai rwo, atwi rok ta. Belai kheno uanama singcha. Obo hai khe seleng bui khimani khi swtwi rokno sap sutra khlaima tongjajao rwngnok school o. Obo hai khe aswk kusu kosomno samung khlai sini khlaiwi rang kisa da manwi nukhung gisti bwsa bwtwi rokno pori rwui unukti khlai mano hwnwi imang nugwi tongmani. Tabuk o imang zero o sogwijak. Khe bobo hai tongmungo sogwi kena Tiprasa rokni talikha. Borokni nukhung develop da wngno? Khe norokno uansugwi, norokno jara nuknai sinai rok, norokno bongni nukhungno, chini takhukni nukhungno norokno uansugwi kok sabai sidi. Hai khe bo comment twi norok swnghordi. Belai kheno chaya. Samung khachini khaise norok borok rang maya hwnkhe borok nukhungo bobo hai khe choli sinai. Abo tabuk swngmung achaijak. Hwnkhe abo belai kheno koktwma, belai kheno uanama singcha, obo hai samung rok khwnaya kho. Kaisa obo ha rega ni hisabwi phano rwkhwna panchayat ni twi borokno rang rwnani hwnwi gosijak khwna abo. Bahai khe gosiwi norokno a jaga samung khlaijak abo kisa sagadi. Agi khe chini mo rega no hoite hinwi khaio, rega tei 100 din manai, hwnkhe panchayat fund tei 100 din manai hinwi aphuru chwngno samung rima ta. Hwnkhe tabuk khai do rega twi to chwng samung khai phano naharnai aro maya phano chwng hwnkhe ta iko mo tei kisa panchayat fund tei rinani kagoj, iko kagoj bo nai mano, kagoj naina khe naidi. Thana hala nwng nahar kagoj, kagoj nai mano. Chwng bomo hai khe gosiwi norokno obo hai khe rwmani bisingo se borok tabuk dismiss khlai tongo haino bwlai na? Chwng mo hai kagoj, mo hai kagoj. Swkango RPM no mo RPM tak phaijak bono. Obo sobni soi? Mo hwnkha master. Chito Ranjan sobni soi? Master ni. Master ni? Mo khe in charge ni. Omo khe in charge ni? Hwnkhe obo khe? Obo khe tabuk ani soita. Oh, Susanto. Haikhe na, hwnkhe oro samungni je borokni MR. MR master. Je samungni je khlaijakmani borokni din hajrani MR phang phang document nokhorjak. Hwnkhe obo tai yogwi maya, kagoj se kok sanai. Hwnkhe o document borokno omo che chengra da swnamwi tonjak khwna, ki che chengra da phalto obo hai khe document khlaiwi MR tikhlai tonjak khwna, abo tabuk swngmung achaijak. Hwnkhe bongni rang obo no wngwi tongkha, oro bwswk din tangjakha, obo bebakno phang phang swijak, register khlaijak, MR nokhorjak, office ni hoite. Bobo panchayat ni hoite da obo nokhor? Mo hwnkhe master ri do. Master ri o. Master ri khe chwng mo uko iro secretary no rinai tak, RPM tongo hwnkhe bono rinai tak, hwnkhe bo hwnkhe. Somno rwkhe rang manwi nai obo? Mo tak uko no rikhe rang manwi nai o. Sobno? Uko secretary ba RPM tongkhe borokno joma rikhe borok BDO ni thani soi naharwi tamo khaibo, jodi chwngno check yaphar tari khe check di ta. Hwnkhe nwng tamoni bagwi obo rwya? Rijak 7 mas. Yago twi tong. 7 mas ni rijak joma hwnkhe tabuk hwnkhe chwng kam khaibai akonoi bo 7 mas ni siri miya kho bole hwnkhe tabuk rang sana thaka hwnkhe tei o rang no ri mane o rang tak phaino rang kwrwi khe ri maliya hin sai tongo hwnkhe kubuni scheme phainai rwo. Oni bagwi yaphaiya ko. Haija? Phainai bosor hoite ka. Mane oboni swkang rwjak manya kho. Manya kho, 7 mas ni rijak joma. Oboni swkang MR obo hai je joma rwmani manya kho. 7 mas ni joma rijak. Hwnkhe o manya ni bagwi obono rwya kho ta. Rwya kho ta. Next ni wngkha ta last ni. Last ni. Atwi. Belai kheno uanama singcha mangpili. MR bebakno je samung khlaimani MR bebakno mane phunugwi tongo, tai tikhlai tongo, soi bebakno jotonino najak rangni obo borok je samung khlaimani phang phang chini takhuk. Hwnkhe bechara jaja tabuk 15 mas wngwi thangkha, tabuk rang manjakjaya. Hwnkhe borok tamo khe chanai nukhungo, tamo khe nwngnai. Norok tai alaida kunu samung da khai? Khaiya, tai kunu samung khaina kwrwi. Jaga simi samung khaiyo. Iko buini aro rok samung twi mai bono somoi rok hwnkhe bai ko twi mai rok. Hi norok je school o je samung khlaimani, tai a school o samung khaima karwi norok tai alaida samung khlai da man? Maya, maya. Maya. Khailai maya. Abono simi nasi khaima tongo. Abono simi khaima tongo. Abo tai dipsa thanga hwnkhe aro tai aro thangwi boro. Hwnkhe amo sa sai tongkha norok. Tai boro sariko buini aro kam khaimana ba. Belai khe uanama singcha. O bahai kheno asaui rwngnogo, o bahai khe samung khlai tongmani bisingo se rang manya. Lukurok norokno borokni no uansugwi naisidi chini takhuk bo bahai khe saka, bo bahai khe bini samung khlaijakha, rwngnogo bahai khe samung khlai se rang maya hwnkhe jotono abo tamna kwlai saui sabaiya mokolni mwktwi yorwi nukhungo chamung nwngmung kwrwi birima nanglaijak chacharara o bahai kheno walai suklai wnglaimani mangpili kasai phaio. Hwnkhe obo haino chini rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng obo hai kheno uram uram Tiprasa kamio sao jwngjal tong, obo hai kheno chwng uram uram nongno update phunugwi ma tongo. Obo wngkha Tiprasa rokni jwngjal dukhu kosto, obo hai khe satokjagwi tongmani samung khlai se rang maya hwnkha hwnkhe norok phano jara nai tongnai rok samung khlai rang maya hwnkhe norok bobo hai ma tongno. Abo norokno decide khlai di, norokno uansugwi kok sa di. Hwnkhe norok comment ni bisingtwi swnghor di. Tinini mangpili omswk jora twi nwng swtwng nai tongnai rokno jotono hambai, khulumkha.